Este domingo nace con los feriantes. Igual que otro domingo ya tan distante. Pisando estoy la calle Tristán Narvaja. Con frutas y verduras gente trabaja. Alguien mide el bolsillo y pide rebaja, pero como no hay caso se va a baraja. Bandoneón y guitarra esquina Mercedes. La música se trepa por las paredes. Rezongan las bordonas, canta la prima. Arrancando silbidos al que se arrima. Y prestando sus luces para la rima, ensaya entre las nubes el sol su esgrima. Prestidigitadores y quitamanchas, pajareras y libros de tapas anchas. Pardos negros y blancos, criollos y gringos, todo abunda en la feria de los domingos. Esponjas. A las esponjas. Toda la semana a peso la montaña, a peso. Montañas de perejil a peso, un peso solo, a peso. $7.50. ¿Y los pollitos más grandes? 7. Aquí, por acá. 2 pesos, elija. Viejo. Venimos a las 3 de la mañana. Yo vengo a las 3. Nos sentamos a tomar mate allá en Reino de Marco. Hasta las 4:30, más o menos. Después agarramos, armamos el puesto, todo, terminamos a las 6 más o menos. Y después lo ponemos a tomar mate y a esperar la clientela tranquila. Resulta que a veces si usted viene tarde, empiezan a armarse que uno entra, que otro no entra. Yo vengo temprano y vamos al puesto tranquilo, ¿me entiendes? Y entonces no tengo problema, ¿me entiendes? ¿Cómo andás? Ay, pero qué viajo. El primo por un peso. Y la nuez enojada. Tengo la nuez enojada. Después no va a tener, después va a haber. No hay más, señora. Bien, insisto, porque la verdad que le voy a traer a Venezuela. ¿Qué decía Javier? ¿Caballo? ¿Cuánto está de precio? 12 costas de 190 pesos, está igual, es importado. Señora, escuche, usted no se da cuenta. No se da cuenta de lo que se pierde, la comodidad, la calidad. Bien, este aparato, como usted puede ver y observar, es un aparato que le exprime naranja, pomelos, limones, o sea que viene comensales en casa. No tiene ninguna clase de ninguna dificultad de que con este sencillo y original aparato que tiene 5 picos y hacemos de la siguiente manera. Por ejemplo, los 5 picos que tiene este aparatito, la introduce usted en la naranja, corta la cáscara de la naranja y no solamente la corta, sino que usted la va colocando como si fuera un tornillo. Fíjese qué sencillo. Tomamos la naranja, ya sea de un extremo o del otro, puede ser una naranja, un pomelo o un limón. Coloca el aparato con las 5 puntas que tiene, como ustedes pueden observar, introducimos el aparato en la naranja y a medida que lo vamos introduciendo, lo llevamos hasta la copa, apretamos ahora la naranja y lo único que podemos ver y obtener, como puede apreciar, es pura y exclusivamente jugo de naranja, sin cemento, o sea, sin semilla. Tiene comensales en casa. ¿Cuántas veces en el limón, por ejemplo, usted tiene que tomar un cuchillo, cortar una rebanada de limón? Y por lo general siempre corre el jugo de limón a través de nuestras manos, a través de nuestros dedos. Por lo tanto, eso queda antihigiénico. No es, para los comensales es algo grotesco. Con este aparato, lo único que usted obtiene es jugo de limón totalmente higiénico. Para las ensaladas, para las milanesas.
Quiere decir, entonces, que usted va a la playa, al campo, de paseo, al estadio, con este sensacional aparato usted puede obtener pura y exclusivamente jugo de limón. La mini licuadora de bolsillo, estimados públicos, estimados caballeros, estoy entregando un aparato 3 aparatitos por 10 pesos. Reitero, para limón, naranja, pomelo, un aparato 3, o sea, un aparato por 3 aparatos por solamente 10 pesos. Si llueve, si el tiempo es feo, si es fecha último de mes, entonces nunca se puede calcular, nunca se puede saber, pero siempre se vende bastantes. Bueno, generalmente la gente pide rebaja porque justamente es la feria que está en la raja. Hay libros nuevos de segunda mano, sí. Bueno, la gente, por ejemplo, tiene tendencias a los técnicos y libros de estudios, comprendido literatura, diccionarios y en general un poco de todos, porque hay un elemento de gente totalmente distinta. Hay, por ejemplo, profesionales, hay muchos estudiantes, hay obreros. Es una feria en general para el pueblo, para todos. Tres pesitos vale esta mantequita, qué manteca, 3 pesitos vale. 100 gramos de manteca, 3 pesos, aproveche, estoy liquidando, estoy loco. 10 gramos de manteca, 3 pesos. ¡Estoy loco! A 3 pesos, toma. ¿Cómo se está, Santiago? Buen zapatito, buena manera, buen tomate. Dos pesitos. A peso. A los pasteles. Hay cremos que dejan guille carne pasteles. Para los buenos. A 2 pesitos. ¿Qué hacemos? Ahora 3 por 2 pesos, ahora más barato. Ici. J'ai acheté un bibelot en porcelaine de Limoges et quand je suis arrivé en France, j'ai appris que c'était une pièce qui valait beaucoup. Et bien, aujourd'hui, je continue à chercher dans l'espoir de trouver quelque chose de beau. Ya le muestro. Ya le voy a mostrar enseguida, así aprenden bien. A ver, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, falta uno. Sí, agárrenlo, ponga de
¡No por la negra lechuga! ¡Agarre! Lindo, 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 lindo. ¿Cómo son las semanas que yo me libre? Aprovechen la volada. ¿Qué pasa, amigo? 4 por montón, va por montón, no me agarren los montones. 4 por montón, ahí tiene esa, cámbiala. Va por montón. Deme Agárrase ahí. ¡Qué factura! Bueno, el primero es este, el chiquito, ¿eh? Este es para el cuchillo y el largo perfora. La primera ranura es la que está al lado del resorte, cualquier cuchillo sirve. Esa es la primera, no hay peligro de cortarse, y este es para pelar. Al pelar la papa, le saca la piel lo que tiene que sacarle, no hay que medir ni calcular. Siempre corta finito. Si escapa no corta grueso ni la mano. ¿Quieren cortar finitas? La misma ranura corta finita, papitas. ¿Quieren cortar más grueso? Cambian. Segunda, tercera, porque son 3 cortes. Ahora, el otro aparato, cuando van a perforar, lo clavan la papa en el centro. No den vuelta al aparato, ¿eh? Gira la papa, siempre girando la legumbre, lo que van a perforar. Una vez que sale, la rodita afuera no tiren para atrás porque entra por una punta, sale por la otra. Y en el centro, clava la puntita del cuchillo, destornilla. Como quien saca un tornillo, lo hacen frito, hervido, adornan platos, fuentes, mayonesa. Hervido todo lo que quiera queda enterito. Lo que le saca una legumbre, lo enrosca la otra. Para picles. Y el relleno es importante. Es importante porque es económico, vistoso. Ahora fíjense bien. Cuando lleva el relleno a la papa, no empujen, queda la estría en la papa. Arroz. Queda a presión, la cocina enterita. Después que la cocinaron, hervida o al horno, pero entera, la cortan para adornar, para decorar. Y acá no lo quiere entero, medio corte, los ñoquis de papa, la hacen frito, hervido, en guiso, en estofado. Llevan los 2 aparatitos, 10 pesos el conjunto, ahí va todo explicadito, ¿eh? Vale perforar, otro para la dama que entendió la propaganda. Del año 1937 acá en la capital. Sí, para los 10 fiestas y después que me jubilé toco los sábados y domingos y así cuando pelado salgo a hacer para la comida, pues sí. 40, no hay más para nadie, no vale más dejar 6, uno tiene la plata, ¿eh? No hay más para nadie. Dos para 10 pesos. Hay buenas medidas. Dos para 10 pesos. Buenas segundas.
Tengo el panecito de la suerte. Adiós, solamente. Buena lechuga, loco. Señor, muy bien. Suerte. Oh, muy suerte. Generalmente usadas. Y por bronces, losafinas, porcelanas, mejor dicho. Todo tipo, Bavaria, porcelanas de Bavaria, porcelana francesa, yo que sé, todo lo mejor que tenemos, ¿no? Es incalculable, porque no tengo tanta porquería que uno compra, yo que sé. Alguna defensa. En fin, usted lo ve ahí, viene mucha gente. Pero en la actualidad andan buscando cuestión del forá, del porté, en fin, cualquier cosita que aparece así en algún lote o algo se lo llevan enseguida. Algún tipo de vidrio de esos planos para los cachiros, siempre para los cachiros, ¿no? ¡Háganlo! ¡Que por la ¡Revuelve! ¡Revuelve! ¡Agarre! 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 ¡Agarra 10 pesos! ¡Agarre! ¡Agarra 10 pesos! ¡Pantalones, vestidos, pollera, camisa, buzo, visa! ¡Todo a 10 pesos! ¡A 10 pesos! Bueno, la pluma caburé yo lo conozco desde que yo era un niño. Es decir, yo tengo ahora 50 años, si yo era un niño tendría 10 años, ya había oído nombrar la pluma de caburé, la famosa pluma de caburé. Que según la leyenda del caburé, una niña india que llevada a la selva, una vez que sus ratores quisieron abusar de ella, dice, se transformó en un pájaro, voló. Entonces ese pájaro, cada vez que apareció así alguna persona, dice que le dio suerte a esa persona que lo vio. De ahí que, según la leyenda, fue usada la pluma del famoso pájaro caburé para los manates americanos que ganaban grandes fortunas en los casinos, ¿entiendes? Bueno, se me dio esta oportunidad de vender la pluma y me gano la vida vendiéndola. Sembrar en mi corazón un cantar eterno para mi amor. Sembrar en mi corazón un cantar eterno para mi amor. Y frente a la inmensidad de esta tierra gaucha donde nací, y en noche de clara luz, mirando tu cielo quiero morir. Mi tierra linda, cuna
ya mi voz lleva en el viento como un lamento de mi corazón. Por montes y tierra va este canto para